Սիրելի ազգակիցներս, Քրիստոսի սէրով կրկին անգամ կ'ողջունենք ձեզ եւ փառք կու տանք Տէրոջը, որ այս շաբաթ եւս մեզ պահեց։ Եւ նաեւ սրտանց շնորհակալութիւն կը յայտնեմ այն քոյրերուն, շատեր հեռաձայնեցին ինծի աղօթքի համար, շատեր հեռաձայնեցին գործի անյաջողութեան համար, եւ շատեր հեռաձայնեցին ինծի, որ որ եկեղեցին լաւ է, ուր երթանք։ Ինծի համար, սիրելի ազգակիցներս, շատ սրտի ցաւ է, եւ որ ես հարցուցի՝ ասկից առաջ եկեղեցի չէք գացած։ Ըսած են՝ գացեր ենք, բայց մեր միւս խումբի մարդիկ ըսած են՝ ատ եկեղեցին լաւ չէ, միւս եկեղեցին լաւ չէ։ Շիտակը, ես Նիու Ջըրզիէն մէկ տարի որ հոս եմ, շատ հիասթափուեցայ։ Ես նախ եկայ, երբ որ այսքան հայկական եկեղեցիներ տեսայ, շատ ուրախացայ, բայց աւելի ցաւեցայ, երբ որ խորը թափանցեցի, այսօր հովիւներէն սկսեալ եւ մարդոցմէ սկսեալ, ինչչափ, ինչպէս որ կը սորվին, որ մեր եկեղեցին լաւ է, եւ ամէն մարդ Յիսուսը ձգած է, սիրելի ազգակիցներս, եւ ամէն մարդ իր ժողովուրդը շատցնելու կը նայի, իր ընկերը իր եկեղեցին բերելու կը նայի, եւ այսօր Քրիստոսի ուժը կորսուած է։ Ինծի համար շատ մեծ ցաւ է։ Այո, ես չեմ ըսեր, որ մենք եկեղեցի չունենանք։ Մենք մէկ եկեղեցի պէտք է ունենանք։ Այսինքն, նմանցուցէք, որ տուն մը ունիք եւ պէտք է տունին մէջ ապրիք, ուր որ երթաք, ետ ձեր տունը գաք։ Բայց միթէ դուք քոյրեր եւ եղբայրներ չունիք։ Միթէ դուք ձեր քոյրերուն եւ եղբայրներուն այցելութիւն չէք ըներ։ Եթէ դուք Քրիստոսով քոյր եղբայրներ էք, երբ որ ձեռնարկ մը կ'ըլլայ, երբ որ քոնսերթ մը կ'ըլլայ, երբ որ դուրսէն քարոզիչ մը կու գայ, հովիւներէն սկսեալ, ամէնն ալ այդ խտրութիւնը պէտք չէ ընեն, սիրելի ազգակիցներս։ Ես չեմ ըսեր ձեր եկեղեցին վատ է, բոլորին, բոլոր եկեղեցիները Աստուած օրհնէ։ Շատ ուրախ եմ, որ ամէն մէկը մէկ եկեղեցի մեմպըր է, բայց մենք բոլորս, բոլորս Յիսուսով քոյրեր եւ եղբայրներ ենք, սիրելիներ, եւ այսօր ձեզի պիտի բացատրեմ նոր պատուիրանը, որ Յիսուս, ինչպէս անցեալ շաբաթ ըսի, Պետրոսին ըսաւ՝ իմ ոչխարներս արածէ։ Չըսաւ՝ իմ քու խումբդ շինէ, չըսաւ Յովհաննէսին՝ դուն քու խումբդ շինէ, միւսին ալ չըսաւ Պօղոսին՝ դուն քու խումբդ շինէ։ Չըսաւ, եղբայրներս, ըսաւ՝ արածէ, Յիսուսը ճանչցուր։ Երբ որ մենք Յիսուսը այսօր ձգած ենք, մեր եկեղեցիները կը գովենք, մեր պատուելիները կը գովենք, մեր խումբը կը գովենք, կարծենք թէ մեղք կ'ընենք կոր։ Եկեղեցի ունեցիր, նորէն կ'ըսեմ, սխալ բան մը չկայ, ատի քու տունդ է, պէտք է տուն մը ունենաս։ Բայց եթէ դուն հարազատ քոյր մը ունիս, Քրիսմըսին գոնէ, իրենց պզտիկներուն պըրթտէյին գոնէ չես այցելեր։ Ինչո՞ւ չայցելենք իրարու եկեղեցիներ, երբ որ մեծ ձեռնարկներ կ'ըլլայ։ Ինչո՞ւ այս խտրութիւնը, սիրելիներ։ Այն է, որ աշխարհայինները չեն ապաշխարեր, երբ որ հոգեւորներու կեանքի մէջը կը նային, անշուշտ մեր մէջը շատ տկար քոյրեր կան եւ կը խօսին, աս եկեղեցին լաւ է, ան եկեղեցին լաւ չէ, մեր պատուելին լաւ է, միւսին պատուելին։ Անապաշխարներ կ'ըսեն՝ հոգեւոր են, ասանկ կը վարուին, հապա մենք, որ հոգեւոր չենք, իրենցմէ շատ աւելի լաւ ենք։ Շատ սրտի ցաւ է, եւ ինծի մանաւանդ շատ սրտի ցաւ է, սիրելիներ։ Ես ալ եկեղեցի կ'երթամ, բայց ամէն ձեռնարկ կ'ուզեմ ներկայ գտնուիլ։ Կ'ուզեմ այցել Յիսուսով իմ քոյրերուս եւ եղբայրներուս։ Ինչո՞ւ չէ, երկինքը միասին պիտի ըլլանք։ Երէկ վկայութիւն մը դիտեցի TV-էն, Անջելիքա անունով, վստահ եմ շատերը դիտած էք։ Եւ դժոխքին, երբ որ այցելեց, տեսաւ Փոփը։ Զարմացաւ, ըսաւ. «Ինչո՞ւ Փոփը դժոխքի մէջ է»։ որովհետեւ ապաշխարութիւն չի քարոզեց, որովհետեւ իր մէջը նախանձ կար, որովհետեւ իր մէջը սէր չի կար իր միւս եղբայրներուն հանդէպ։ Այսօր կոչ կ'ուղղեմ բոլոր ժողովուրդին, բոլոր հովիւներուն, կաթողիկոսին, I don't care, ձեր հոգեւոր ըսածը, միայն ձեր նպատակը պէտք է ըլլայ Յիսուս Քրիստոսը։ Ինչ ըսաւ Պետրոսին, անցեալ շաբաթ լսեցիք, ոչխարներս արածէ, չըսաւ խումբը չինէ, ըսաւ Յիսուսը ճանչցուր, Յիսուսին ճամբան սիրէ։ Եւ այսօր իմ խօսածներս, սիրելի ազգակիցներս, ինձմէ մի նեղուիք։ Անշուշտ գիտեմ, որ ճշմարտութիւնը կը նեղացնէ մարդու, բայց ամէնքս ալ պիտի սորվինք, ամէնքս ալ իրար պիտի քաջալերենք։ Մենք այսօր հոս կեցած ենք, որ Քրիստոսի ջահը բարձր բռնենք։ Երբ որ կ'երգենք մենք Քրիստոսի ջահը պիտի բռնենք, մենք զինուորներ ենք։ Ուրեմն ի՞նչ ենք մենք։ Յիսուս զատուած է միթէ, սիրելիներ։ Նոյն Յիսուսն է։ Նոյն Յիսուսն է եւ մենք, երբ որ միայն Յիսուսը քարոզենք, ամէն ժողովուրդով, հովիւով, քահանայով, ամէնուն կոչ կ'ուղղեմ, եթէ մենք միայն Յիսուսը քարոզենք, այն ատեն է, որ պիտի շատնաք։ Բայց երբ որ դուք շինած էք ձեր աթոռը, ժողովուրդները կ'ուզէք, ասիք, վախ մը ունիք, անոր ժողովուրդը ինծի պիտի գայ, իմսը անոր պիտի երթայ, թիւ պիտի աւելցնէք, ժողովուրդ կ'աւելցնէք, հաւատացէք, մի քանի հոգեւոր եկեղեցիներ ինչպէս գոցուեցան եւ իրար ինկան, այդպէս պիտի ըլլայ ձեր վիճակը։ Շատ յստակ գիտեմ, սրտիս մէջ Սուրբ Հոգին կը խօսի, եւ ես անկեղծ պիտի ըլլամ, այն մարդերը, որ ձեզ կ'արգիլեն ուրիշ եկեղեցի այցելել, այդ մարդը հոգեւոր չէ, ցաւօք սրտով։ Այդ մարդը իր մէջը պոսութեան հոգի մը ունի, եւ այդ ոչխարներուն ի՞նչ կ'ընէ, կ'իշխէ։ Պիտի երթաս, պիտի չերթաս, սխալ է, ճիշդ է, եւ ինքը բաւարարութիւն կ'առնէ։ Անոր համար կ'ըսէ, որ հոգիները քննեցէք, լաւը ամուր բռնեցէք։ Սրտի ցաւով այս անգամ շատ չպիտի կրնամ խնդալ, որով իրաւ ես կը ցաւիմ, իմ սրտիս մէջ կը ցաւիմ, եւ ես կը զարմանամ, այս քաղաքը եկայ, շատ եկեղեցիներ տեսայ, շատ ցնծացի, բայց հիմա շատ յուսախաբ եղած եմ եւ գիշեր ցերեկ պիտի աղօթեմ ծոմապահութեամբ, որ մեր Քրիստոսը մէկ Քրիստոս է։ Մեր նպատակը ոչ թէ ժողովուրդ հաւաքել, հապա Քրիստոսը, խաչեալ Քրիստոսը, հայ ժողովուրդը դժոխքէն ազատել է, սիրելիներ։ Ամէն մեծէն մինչեւ պզտիկին կոչ կ'ուղղեմ, որ եկեղեցի երթան, թող երթան, բայց մեր բուն նպատակը այդ երիտասարդներ այսօր 79,000 մեր հայ բանտի մէջ, մենք հանգիստ նստած ենք, փոխանակ մեծեր, երէցներ, պորտի անդամներ միանան, աղօթեն, ծոմապահեն, այցելեն, այդ երիտասարդները Քրիստոսով դուրս հանեն, արդեօք այն ատեն Տէրը ձեր եկեղեցիները պիտի չի լեցնէ՞։ Ձեր քսակները պիտի չի լեցնէ՞, պիտի չի օրհնէ՞։ Ձեզի առողջութիւն պիտի չի տայ, երկար կեանք պիտի չի տայ, ինչպէս Յեսուին մէջ ըսաւ. «Եթէ իմ պատուէրներս բռնէք, ես ձեզի հետ պիտի ըլլամ, այն ատեն յաջողութիւն պիտի գտնաք»։ Ի՞նչ կը բռնենք որ արդեօք մենք իր պատուէրներէն։ Հիմա վերջին անգամ Յիսուս նայինք մեզի ինչ պատուէր տուաւ, ոչ թէ մի քանի անգամ, մի քանի անգամ, երբ որ հարցին ի՞նչ է պատուիրանքը, առաջին պատուիրանքը ի՞նչ է, ըսաւ. «Սիրէ քու Տէր Աստուածդ ամէն սրտով, ամէն մտքով, ամէն հոգիով»։ Երկրորդը, սիրէ քու դրացիդ, քու ընկերդ անձին պէս։ Ասի պատուիրանք է, բայց անկից բարձր բան մը ըսաւ Յիսուս եւ քանի անգամներ, պատուէր։ Եկէք կարդանք, սիրելի ազգակիցներս, Յովհաննու 14-րդ գլուխ, ներողութիւն, Յովհաննու 10-րդ գլուխ, 31-րդ համարէն։ Երբ անիկա դուրս ելաւ, Յիսուս ըսաւ. հիմա փառաւորուեցաւ Որդին մարդոյ ու Աստուած փառաւորուեցաւ անոր։ Եթէ Աստուած անով փառաւորուեցաւ, Աստուած ալ զանիկա իր անձով պիտի փառաւորէ ու շուտով պիտի փառաւորէ զանիկա։ Որդեակներ, քիչ մը ատեն ես ձեզի հետ եմ։ Զիս պիտի փնտռէք, ինչպէս հրեաներուն ըսի, թէ ես ուր որ կ'երթամ, դուք չէք կրնար գալ, բայց հիմա ձեզի կ'ըսեմ, հոս է բունը, 34-րդ համարը։ Նոր պատուիրան կու տամ ձեզի, որ մէկզմէկ սիրէք, այսինքն, ան որ Քրիստոսը ընդունած է, հոգ չէ պենտեկոստեան է, հոգ չէ մկրտչական է, հոգ չէ նազովրեցի է, հոգ չէ փոխկական է, Յիսուս ասոնց մէկ հատը չըսաւ։ Ասոնք մարդիկ հնարեցին, սատանան իրենց միտքի մէջ դրաւ, Յիսուս մէկ բան ըսաւ, մէկ բան. իրար սիրէք, ան որ Քրիստոսի արիւնով լուացուած է, իրար սիրէք։ Նոր պատուիրան կու տամ ձեզի, որ մէկզմէկ սիրէք, ինչպէս ես ձեզ սիրեցի, որ դուք ալ մէկզմէկ սիրէք։ Յիսուս ինչպէս մեզ սիրեց, խաչուեցաւ մեզի համար, իր թանկագին արիւնը թափեց։ Արդեօք մենք այդ աստիճան անոր 10-էն մէկը իրար կը սիրենք կոր, ոչ թէ իրար կը հալածենք կոր, իրարու ետեւէն կը խօսինք կոր, երբ որ եղբայր մը կայ, այցելութիւն մը չենք ըներ կոր։ Ասով ամէնքը պիտի գիտնան, թէ իմ աշակերտներս էք, եթէ իրարու վրայ սէր ունենաք։ Ուրեմն մենք իրարու վրայ սէր չունինք։ Շատ սրտի ցաւ է, եթէ իրարու հանդէպ սէր ունենանք, ես որ ինծի կը բանանք, ըսեմ, քոյրս որ եկեղեցին աղօթէ, Տէրը որ եկեղեցին առաջնորդէ գնայ, ուր որ Յիսուս, խաչեալ Յիսուս Քրիստոսը կը քարոզուի, այդտեղը շիտակ եկեղեցին է։ Սիրելիներ, մեր նպատակը միայն պէտք է ըլլայ Յիսուս Քրիստոսը, խաչեալ փրկիչը քարոզել եւ այդ մարդիկը հանել դժոխքէն, ազատել դժոխքէն։ Յետոյ 14-րդ գլխուն մէջ, Յովհաննու 14-րդ գլխուն 20-ին մէջ, նայեցէք նորէն Յիսուս ինչ ըսաւ։ Այն օրը պիտի գիտնաք, թէ ես իմ Հօրս մէջն եմ, եւ դուք իմ մէջս, ես ալ ձեր մէջը։ Ան որ, ասի նայեցէք ինչ փոխադարձ յարաբերութիւն, ես Աստուծոյ մէջ եմ, Աստուած իմ մէջս, դուք իմ մէջս, բայց պայման մը դրաւ Յիսուս, սիրելի ազգակիցս, ան որ իմ պատուէրներս կը բռնէ ու կը պահէ զանոնք, անիկա է զիս սիրողը, եւ ան որ զիս կը սիրէ, իմ Հօրմէս պիտի սիրուի, ու ես զանիկա պիտի սիրեմ եւ ինքզինքս պիտի յայտնեմ։ Մենք շատ անգամներ բերանով «I love you, I love you», առանց նոյնիսկ մէջէն զգալու այդ սէրը։ Բայց Յիսուս շատ լաւ գիտէ մեր սէրը իրեն նկատմամբ, ըսաւ. «Եթէ զիս կը սիրէք, եթէ իմ պատուէրներս բռնեցէք, անկից պիտի գիտնամ, որ դուք զիս կը սիրէք»։ Մենք ի՞նչ կ'ընենք կոր, սիրելի ազգակիցներս։ Միշտ, երբ որ եղբայր մը դուրսէն գայ, միշտ, երբ որ մեր խումբէն չէ, վար կը դնենք կոր։ Ո՞ւր է Յիսուսին պատուէրը։ Ո՞ւր է, մի ըսեր ինծի, ես Յիսուսը կը սիրեմ, եւ այդ տեսակ կեանք կ'ապրիս կոր։ Ոչ թէ միայն ես պիտի չհաւատամ, Յիսուս պիտի չհաւատայ, որ դուն զինքը կը սիրես։ Ես չեմ ըսեր կոր, սիրելի ազգակիցս, հոս Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ կոր։ Եւ ուրիշ համար մը, 20-րդ համարը։ Յիսուս պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոր. «Եթէ մէկը զիս սիրէ, իմ խօսքս պիտի պահէ, ու իմ Հայրս զանիկա պիտի սիրէ, եւ անոր պիտի գանք ու անոր քով օթեւան պիտի ընենք»։ Ուրեմն, ինչէ՞ն Յիսուս պիտի գիտնայ, որ մենք իրեն կը սիրենք կոր։ Կ'ըսէ կոր, եթէ իմ պատուիրաններս պահէք։ Չ'ըսեր կոր ինծի, պատուիրաններս մի պահեր, բերանովդ միայն ըսէ, որ ես քեզի կը սիրեմ, ես պիտի հաւատամ։ Յիսուս մարդ չէ, սիրելիներ։ Յիսուս կը սպասէ գործ։ Եւ ի՞նչ կ'ըսէ կոր հոստեղը. «Իմ խօսքս պահողը զիս կը սիրէ։ Եւ ես անոր պիտի սիրեմ, եւ Հայրս ալ անոր պիտի սիրէ»։ Ջանանք, սիրելիներ, անշուշտ շատ պատուէրներ տուաւ, միայն ասի չէ, բայց ասի ամենակարեւորագոյնն է, որով աշխարհը մեզ կը դիտէ կոր, աշխարհը, սատանան բան մը կը փնտռէ կոր, որ մարդիկ հեռացնէ, մանաւանդ վերջին շրջանները կ'ապրինք կոր, սիրելիներ, ամէն մարդ լայն ճամբէ կ'երթայ կոր, մենք այսօր որ հոգեւորներ ենք, մենք գոնէ Քրիստոսի, խաչեալ Քրիստոսի պատուէրները եթէ կը սիրենք, Պետրոսի պէս Յիսուս այսօր երեք անգամ քեզի կը հարցնէ կոր. «Եթէ զիս կը սիրես, արածէ իմ ոչխարներս, իմ գառնուկներս»։ Այս է սէրը, Քրիստոսի փնտռած սէրը այս է։ Եւ կարդանք 24-րդը. «Ան որ զիս չի սիրեր, իմ խօսքերս չի պահեր։ Այն խօսքը որ կը լսէք, իմս չէ, հապա Հօրս, որ զիս ղրկեց»։ Ուրեմն, բացայայտ Յիսուս կ'ըսէ. «Բերնովդ կ'ըսես կը սիրես կոր, բայց եթէ իմ խօսքս չես կատարեր», կ'ըսէ, ի՞նչ է, կ'ըսէ, «դուն ինծի չես սիրեր։ Ոչ թէ միայն ինծի չես սիրեր, Հօրն ալ չես սիրեր»։ Կրնաք երեւակայել, սիրելի ազգակիցներս, ինչ սրտի ցաւ է։ Այսօր Յիսուս մեզի համար կու լայ, եւ այդ վկայութիւնը, աղջկան վկայութիւնը, եթէ ուզէք դիտել, կը գտնաք։ Ինքը սպանական է, եւ շատ աղուոր եղբայրներ ատիկա նկարած են, հայերէնի թարգմանած են, ռուսերէն գիրով գրած են։ Յիսուս այսօր կ'ըսէ, մեզի համար կու լայ։ Սիրելի ազգակիցս, եթէ այսօր դուն Յիսուսը կը լացնես, ամէն մարդու կ'ուղղեմ աս խօսքը, քահանայէն, հովիւներէն, ամենէ պարզ մարդու կ'ուղղեմ այս խօսքը։ Եթէ այսօր դուն Յիսուս կը սիրես եւ քու հոգեւոր եղբայրդ չես սիրեր, սուտ կը խօսիս։ Տէրը այդ քու խօսքդ պիտի չընդունի։ Այսօր նաեւ պիտի կարդանք Յովհաննու 15:10, դեռ ասոր պէս շատ համարներ կայ, բայց աս մի քանի համարներով կ'ուզեմ կեդրոնանալ եւ բոլորին Աստուած տայ սրտերը փոխուի, սրտերը փոխուի եւ զիրար սիրենք, սիրելի ազգակիցներս։ «Եթէ իմ պատուէրներս պահէք», ասի Յովհաննու 15:10-րդ համարն է, «Եթէ իմ պատուէրներս պահէք, իմ սիրոյս մէջ պիտի կենաք, ինչպէս ես իմ Հօրս պատուէրները պահեցի եւ անոր սիրոյն մէջ կեցեր եմ»։ Կ'ըսէ կոր, եթէ իմ սիրոյս կ'ուզէք զիս սիրել եւ արժանի ըլլալ ինծի, իմ սիրոյս մէջ կենալ կ'ուզէք, կ'ըսէ կոր, պատուէրներս բռնեցէք։ Ի՞նչ է իր պատուէրները։ Եղբայրդ սիրէ, իրար սիրէ։ Անունները, այո, դրուեր են, սիրելիներ։ Ամէն մէկ եկեղեցի իր յատուկ անունը ունի, բայց բոլորս ալ Յիսուսի արիւնով լուացուած ենք։ Յիսուս միայն բողոքականներուն, Յիսուս միայն մկրտչականներուն, Յիսուս ամէն մարդու համար մեռաւ։ Ի՞նչ ըսաւ. «Ան որ ինծի կը հաւատայ, կը փրկուի։ Ան որ ինծի», բայց փրկուելէն վերջ պատուիրանը բռնել կայ։ Գնա եկեղեցի, Տէր օրհնէ քեզ, քու պատուելիդ, բայց Սուրբ Հոգիին ձայնին մտիկ ըրէ, սիրելի ազգակիցս։ Գնա այցելէ քու քոյր եղբայրներդ, երբ որ Քրիստոսի համար բան մը կը ձեռնարկեն, երբ որ Քրիստոսի համար բան մը կը պատրաստեն։ Շարունակենք։ Առաջին Յովհաննու 2:5-6։ Դեռ ասոր նման շատ մը համարներ կան սրտի ցաւով։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ կոր Աստուծոյ խօսքը Յովհաննէս առաքեալ։ Բայց ան որ անոր խօսքը կը պահէ, իրաւցնէ անոր մէջ կատարեալ է։ Աստուծոյ սէրը, ու ատով կը ճանչնանք թէ անոր մէջ ենք, Ան որ կ'ըսէ թէ անոր մէջ կը բնակի, այնպէս պէտք է քալէ, ինչպէս անիկա քալեց։ Յիսուս ինչպէ՞ս քալեց, սիրելիներ։ Յիսուս քալեց տգէտներու մէջ, Յիսուս քալեց հիւանդներու մէջ, Յիսուս քալեց աւետարանը լուր չունեցողներուն, աւետարանը քարոզեց։ Այսօր ամէն եկեղեցի, ամէն անհատ իր գործն է բացատրել Քրիստոսի արեան զօրութիւնը եւ փրկութիւնը։ Քարոզ տալու պէտք չունիս։ Քու փրկութիւնդ, վկայութիւնդ, դուրս ելիր, թերթիկ բաժնէ։ Ամէն մարդու, ընդունին կամ չընդունին, սիրելիներ, Քրիստոսը կանչէ, Քրիստոսի մասին խօսիր, ինչ որ քու կեանքիդ մէջ փոփոխութիւն ըրաւ։ Կարեւոր չէ, սիրելի ազգակիցներս, բեմերու վրայ կենանք քարոզենք։ Քարոզողներէն սկսեալ ամէնքս ալ փրկութեան լուրը պիտի տանք։ Այսօր ձեռք ձեռքի տանք մեր այդ երիտասարդներուն, միայն Քրիստոս կրնայ փոխել, սիրելիներ, փորձով յայտնի եղած է, որ ան որ ապաշխարած է, եւ ես շատ վկայութիւններ ունիմ, որ ան որ Քրիստոսը ընդունած է, սիրելիներ, այդ երիտասարդները այդ դէպի շիտակ ճամբան գացած են։ Այսօր կրնաք երեւակայել, սրտի ցաւով 79,000 հայ երիտասարդ։ Մենք, այո, կը տօնենք ապրիլ 24-ը, մեր իրաւունքը կը պաշտպանենք, մեռելները կը ողջնցնենք, բայց ողջերուն մոռցած ենք։ Գացէք ողջերուն ետեւը, գացէք Յիսուսով ազատեցէք դժոխքէն։ Վերջացածը վերջացած է։ Դուք ամէնքդ սպառազինուեցէք։ Ան որ չի կրնար երթալ, աղօթէ, ծոմապահութիւն ընէ, իրենց պատուելիները, իրենց տէր հայրները գրգռէ, քաջալերէ, որ երթան այդ երիտասարդները ազատեն։ Այո, ես մինակս բան մը չեմ կրնար ընել, բայց բոլորս կրնանք շատ բաներ ընել։ Ծոմապահութիւն ընել, աղօթք ընել, խօսիլ, մեծերուն դիմել, երթալ եւ Քրիստոսը պատմել։ Վստահ եմ, անոնց մէջը 100-էն 90-ը Յիսուսի մասին չէ լսած։ Չէ լսած, որովհետեւ շատեր Հայաստանէն եկած են եւ կոմունիստ քաղաքէն Յիսուսի մասին խօսիլը արգիլուած է։ Հիմա առիթն է, սիրելիներ, պատրաստ ունինք երիտասարդներ, որ Քրիստոսի պէտք ունին։ Կոչ կ'ուղղեմ ամէն հաւատացեալի, մեծէն մինչեւ պզտիկը, որ ասոր վրայ աշխատին։ Այսօր ամէն մէկը նստած է հանգիստ, թագաւորութիւն կը վայելէ, հալածանքներէն հեռու ենք։ Հիմա է ժամանակը, սիրելիներ, Յիսուսին գալուստը մօտ է։ Հաւատացէք ինծի։ Վերջին համարս նորէն կարդամ, Երկրորդ Յովհաննու 1:6։ Սէրը այս է, որ անոր պատուիրանքներուն համեմատ քալենք, ու պատուիրանքները այս է, որ ինչպէս սկիզբէն ի վեր լսեցիք, անոր համեմատ քալենք։ Սիրելիներ, վասնզի շատ մոլորեցողներ ելան աշխարհի մէջ, որոնք Յիսուս Քրիստոսը մարմինով եկած չեն ընդունիր, անոնք մոլորեցնողներ են։ Մենք ալ եթէ Տէրը պէս չքալենք, եթէ Տէրոջը գործերը զանց ընենք, մեր անձը փնտռենք, մեր խումբը մեծցած է փնտռենք, մենք երեւինք, ամէն մարդ մեր անունը թող ըսէ, ամէն մարդու սիրուինք, եթէ այս է Քրիստոսի սէրը, շատ կը սխալիք, սիրելի ազգակիցներս, սիրելի հայորդիներ։ Շատ վստահ եմ, որ այս քարոզը շատ մը ինծի դէմ լարուածութիւններ եւ թշնամութիւններ պիտի ըլլայ։ Բայց ես մէկ բան կ'ըսեմ, ես Քրիստոսի սէրով բոլորն ալ կը սիրեմ։ Իմ քովս խտրութիւն չկայ։ Զիս ատողներն ալ կը սիրեմ։ Բայց կ'աղաչեմ, սիրելի ազգակիցներս, ականջնիս բանանք, սրտերնիս բանանք, Տէրոջը պատուէրին ականջ տանք եւ միայն քարոզենք եւ միայն խօսինք Աւետարանը, Յիսուսի արիւնը, Յիսուսի խաչելութիւնը, Յիսուսի փրկութիւնը, ժողովուրդը այսօր անոր պէտք ունի։ Սիրելի ազգակիցներս, սիրելի մեծապատիւ քահանաներ, բոլոր հովիւներ, ամէնուն է խօսքս, իմ անձիս ալ է խօսքս։ Եւ Տէրը օրհնէ ձեզ, վստահ եմ, որ այս խօսքերը մէկ հատ արթնութեան պատգամ մը պիտի ըլլայ բոլորիս։ Եւ պիտի սկսինք գործի ձեռք ձեռքի տալով, իրար անկեղծ սիրելով, ինչպէս որ Քրիստոս սիրեց մեզ, ինչպէս Աստուած սիրեց մեզ, իր միածին որդին տուաւ, որ այսօր դուն դժոխք չերթաս։ Տէրը օրհնէ ձեզ, Տէրը պահէ ձեզ, Տէրը պահպանէ ձեզ, ինձմէ մի նեղուիք, սիրելի ազգակիցներս, ինչ որ իմ պատուական Աստուածաշունչս կ'ըսէ, ես անոր կը հետեւիմ։ Ինչ որ ինծի պատուէր կու տայ, լաւագոյնս Սուրբ Հոգիին օգնութեամբ ատի կ'ընեմ։ Եւ կը մաղթեմ բոլոր հաւատացեալի բաժինը ատ ըլլայ։ Սիրելի ազգակիցներս, եթէ այսօր տակաւին չէք ապաշխարած, հետս այս աղօթքը ըրէք, բայց եթէ ապաշխարած ես, տակաւին գաղջ ես, տակաւին այդ կրակը չունիս, ապաշխարութեան աղօթքէն վերջ ուրիշ աղօթք մըն ալ պիտի ընեմ, եւ ընդունիր եւ Տէրոջմէ խնդրէ, ով Տէր, Սուրբ Հոգիովդ վարէ ինծի, ով Տէր, ըսէ, ցցուր ինծի, ինչ կ'ուզես ընեմ, ով Տէր, զինուորի պէս կենամ եւ ինծի գործածէ, եւ ինչպէս բրուտը, կաւը իր ձեռքի մէջ ընտիր աման կ'ընէ, ըսէ Տէրոջը, Տէր, ինծի ընտիր աման մը ըրէ, դուն բրուտն ես, ես կաւը, այդպէս նուիրուիր, այդպէս Տէրոջը յանձնուիր եւ դուն պիտի օրհնուիս։ Քու ժողովուրդդ պիտի շատնայ, դուն առողջութիւն պիտի ունենաս, դուն պիտի օրհնուիս եւ զաւակներուդ զաւակները քու սիրոյդ համար պիտի օրհնուին։ Հիմա ապաշխարութեան աղօթքը պիտի ընեմ, ան որ տակաւին Տէր Յիսուսը չէ ընդունած, ամէն սրտով թող ըսէ. «Ով Յիսուս, կը հաւատամ, որ եկար իմ մեղքերուս համար մեռար։ Ներէ իմ մեղքերս, ինծի քեզի զաւակ ըրէ, ասկից վերջ եղիր իմ Տէրս ու Աստուածս, եւ իմ անունս կենաց գրքի մէջ գրէ»։ Ով սիրելիս, եթէ ըրիր աս աղօթքը, Տէրը օրհնէ քեզ, պահպանէ քեզ, կարդա ամէն օր Աստուծոյ խօսքը եւ քալէ իրեն հետ, եւ իրեն հետ հաղորդակցութիւն ունեցիր։ Հիմա Հայր Աստուծոյ սէրը, Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը եւ Սուրբ Հոգիին հաղորդակցութիւնը եւ լեցունութիւնը բոլորիդ հետ ըլլայ։ Ամէն։